Асвадаш. ЖамаӀат ламаз доккху, жамаӀат ламаз дӀахӀуьттучу хенахь, магӀарий дӀахӀуьттучу заманчохь, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь дукха а ду иза, шена юххечун когана шен ког дӀа тӀетаӀош, дехьа агӀор, сехьа агӀор волчун ког дӀахьакхабелла, иштта тӀетаӀош и дӀахӀоттар. Цунах новкъарло хуьлу баккхийчарна а, цхьацца хьалха дуьйна и хӀуманаш ца хилла дела, хийла довнаш догӀуш меттиг хуьлу. ТӀаккха иза дуй те суннатехь деана ког хӀоьттина хилар юххерчун? ЖамаӀате дӀахӀуттучу заманчохь. Пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалам, сахьабийчо, шина сахьаби цхьаъ, НуӀман ибн Башир ву. ТӀаккха цара шиммо аьлла аьлла ду и, сахьихь ши хьадис ду, делахь сахьабийчо аьлла ду. Оха ламаз дечу хенахь, тхо дӀахӀуьттучу хенахь, белш хьаркаш вовшахкхетара тхан аьлла. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и де аьлла, цо динера аьлла дац. Тхо ламазе дӀахӀуьттуш, оха и дора аьлла. ТӀаккха шина сахьабийчо дийцина ду иза, шаьш иштта и болх бора аьлла, сахьихь долчу хьадисехь. Цхьаъ НуӀман ибн Башир ву. Цундела кхин оццул чӀогӀа суннат ду аьлла хӀума дац иза, башха оха хьехийна дац. Коьртаниг могӀа нийса хилчхьана, и ду и тарасу боху дуй, цхьатерра дӀаболу могӀа, я кӀажош сий лоруш болу могӀа буй, ситтина ца хилар. Кхин цхьа хӀума аьлла Ӏелам наха, тахана зама пайхамар волчу хенахь шаьш иштта дӀахӀиттара аларх, я иштта хӀитта дезаш ду, я хӀиттар шарт ду ца аьлла цара. Я иштта хӀитта дезаш ду, я иштта хӀиттар шарт ду, я иштта хила дезаш ду ца аьлла. Цундела цхьацца болчу Ӏелам наха аьлла, сахьабаша чӀогӀа оза хилла. Тахана гайнаш йина, берстина эттӀа бохкуш болу нах санна ца хилла уьш. Лекханиг, локханиг, меца, гӀийла, яа-яа мелча уьш дӀахӀиттичи, тӀаккха экъанаш йихкина гай тӀе мацалла хилла. Цундела уьш дӀахӀиттичи хьарканаш царна вовшахтохар хӀума ца хилла. ХӀинца санна лазарш ца хилла. ХӀинца цхьаверг синтетик носкеш ю хьал. И носки хьакхаерш цхьаволчун ког ца мега. Важа тӀерах паш ю хьал, иштта меттиг кога хьакхаер ца мега. Цхьацца лазарш ду, тӀеда ког хьакхаберш ца мегаш верг хуьлу. Аллергеш ю, кхин ю, и когаш хьалха санна дац жима адам, цомгуш ду, могуш дац. Цхьаъ лекха ву, важа верстина ву, адамаш анди ду. Тахана со саннарг, зоьртало дегӀ долуш волу стаг, ши стаг дӀа а хӀоьттина, хьарканаш туху гӀортахь, цаьршимма белш гайнера ю, уггар ларе улле яхка езаш йолу. ТӀаккха цунах хьарканаш вовшахтохар хир дац. Цундела шпагат деш, и дӀахӀитта аьлла дац, наоборот, и вон ду. Цхьа шен барам бу, кхин дехьа дерг шен нис барам бу, нис стаг, нис дӀахӀоттар къама волу, стаг дӀахӀоттар барам хӀун ю, нис стаг дӀахӀоьттичи, Дала нийса кхоьллина волуш волу, цхьа сакхтийла воцуш, айпийла воцуш, кхоллуш дуьйна шен кхоллар хаза долуш волу стаг вуй, могуш волу стаг, юкъа накъара. И дӀахӀоьттича, цхьа ша дӀахӀоьттича, шен нис шен Когаш юкъа, шин кога юкъа, шин кога юкъа, цхьа ша иштта дӀанислуш ву стаг, нийса дӀахӀоттар иштта долуш ду. Цундела и тӀехваьлчи, цо хьарк тӀе туху аьлла, ког дӀабахийтчи, белш гена йолу. А белш ю и наоборот, белш хӀара ю, шайге обязательно, хӀара хӀокхара охьаерг хила ца Ӏа, белш хӀара ю белш. ХӀорш пханарш ду. Цундела и белш вовшахтуху бохуш, хӀорш вовшахъетта воллахь, тӀаккха цхьаъ ло хуьлу, важа лекха хуьлу, хӀорш вовшахкхетар яц. Белш хӀара тӀе еана хилчахьана, дӀанисъелла хилчахьана тоьаш ду, уьш вовшаххьекхий аьлла дац уьш. ТӀаккха тхо хилар аьлла цара, иштта вовшахкхетар тхо уьш аьлла. Цундела Ӏелам наха аьлча гӀийла хилла, оза хилла. ТӀаккха уьш цхьатерра дӀахӀиттичи дуй, шен нис Дала ма кхоллара, уьш цхьа шен юкъахь уьш дӀахӀиттичи, церан уьш нислуш хилла, белш хьарке вовш, оццул гӀийла хилла. А тахана хӀокхул даккхий догӀмаш дина, дерсина етт дохкуш волу вай дӀахӀиттахьа, я когаш хьарканаш вовшахтоха езаш ду вай, я белш вовшах а тоьхна, когаш тӀе а бахийтина, ирхь ца латталуш, охьадетталур долуш ду вай. Цундела и лардо бохуша, и шпагаташ, и когаш дӀасадахийтар, и наоборот суннатан дуьхьал хӀума ду. Суннатан дуьхьал ду.